Amoy no apay nga gatatendar na kiti kastoy ngok okasyon. Nakababain tuman mo't lang aminin kakabsat tagin sisingpet no daman kayat kon iti tao. Aamok iti sentimiento dagitay pada nga agpilpili dagitay botantes. Nanggag ko ti sentimiento ket dayta tinaymulat ti panunot ko umanipod di ubinga. Nga kaadwan nga politiko no madama iti kampanya nakatatid dog ti plata formada inton nangabak da nagpukawon di plata formala ti adda. Ngarod ikat ti pamagbaga basit ni Jayan, apay lalaki mo tinagan mo Brad. Talaga nga Jayan? Ay karuba mi tinagan na Casimiro Bukayo. Napanja Amerika Pimintas. Kashmir Bouquet. Dahil lalaki nagkapot Chicago. Naga na ka John Cover. Imay dyan lakapag one takob. Una na ka. Mariribukan na katinagan ni Jayan niya. Jayan, kastoy lang barok. May kaonse nga bilin. Hangkag patiklo, hangka pulos umamin. May maddamay ka 12 itatan. Kuna niya po kapitan. No natiklo kan, mangiramang kan. Tilayang idaw-dawat ko pa Jayan, no at dati sweldom, iyawat mo aming gandi bakit mo. Una, ngam mangibati ka tipang emergency. Tano aga pa kay gandi bakit mo, anda pagpletem nga gawin jabat yo. Nemo Jayan, dahi takapintas mo anak ko, mantinirim lata. Amo nga dengdenggan dagita marites nga karuba. Ngamin no daduma iti babae no nagpapintas nga daan asawa, ti kunada adda sa bali nga papapintasan na. Wrong dayta. Kasapulan nga mantinirim tapintas mo, banglom, kinaseksim. Ala, padasan mamutan ni Jayan nga gawid isunat ti balayo nakaduldulpot ka. Anya rik nana. Kaadwan magkag nga no apay ti rason ti lalaki nga agsapul ti sabali nga babae, no na ang dod kada nadulpot ti asawa na. Iso nga agpapintas kalata Jayan. Kapaliktad tuloy. Iso nga agpapintas kalata Grace Lynn. Kan kang runanan nako, anyaman iti pamati tayo. Ikagumaan nyo, iti mapan agdayaw ken ni Apo, iti maminsan ti makadomingo. No ti relihiyon nyo ko, Huwebes, Sabado, Domingo, ti importante. Hamot nga relihiyon, ti pagpapatangan ditoy. Ti pagpapatangan tayo, da kayong agasawa, iruknoy yo, idanon nyo, ti panagdayaw ken panagyaman nyo ken ni Apo, tapnon na pintas iti masakbayan nyo. Kadag iti matagsumbanger nga agabalayan, anaken nyo, taripatwan nyo, dagitoy nga agasawa. Real talk nga kunada. Kaadwan nga agsinsina nga agasawa, gabuti man nakibiyang nga katugangan. Kastamet, depende ti respeto iti katugangan iti manugang, no kasanumet nga dayawan ti manugang ti katugangan. Iso nga dapat ti relasyon ti tunggal maysa, napintas kumalata. Tapnon awan ti apa nga rumswa. Ket sakbaya kag pakada ikang kay ti pagpampanunutan nga istorya. Adda iti maysa nga lalaki nga agay ayat piman iti maysa nga nabaknang nga babae. Gaputa na pobre daytoy lalaki hanga kinayat daytoy babae. Ngarod daytoy babae nagasawa iti engineer. Kaday diya tarapap na iso nga handa nga kinayat daytoy marigrigat. And then di pa nagasawa da, pimasyar daytoy babae di pagtrabaho di asawa ng engineer. Iti ko nakita na dayjay gararum kanya na. Kuna na anya ti biag mo tatan. At ti asawak engineer 50,000 iti sweldo na si kanya trabaho. Pagamaman simbang petjelak aja asawa di babae ket kuna na, babe. At takapatpatang mo nga lalaki isu ti boss ko. At milyones nga building ipatpatakder ko, isu na ti kang aking ko ka, isu pangrugrugyan na iti negosyo. Anya ti kayat ko asawan. Haantay nga iyan underestimate hantay nga tagtagibasitan iti maysa nga tao gapu ta makita tayo nga dudong rate wenno dudugyot wenno tilang langana. Ano na duma dagita iti maysa nga aksidente nga biag iti maysa nga babae.
Tamo na ngamin no narigat tibiyag di lalaki handa kayat. Kastamot iti lalaki no narigat iti biyag di babae hanamot kayat. Pero hantay amo no kasano nga agtulid iti gasat. Iso nga hantay nga kedngan, hantayo nga ikan iti impresyon nga awan ti basakbayan iti maysa nga tao. Take it from me. Dengganda, taday ta iti naggapuanak na padasak tinakat katawaan na liblibyan na iruruman. Ngaman ko dinengdengag ida. Ang tagumpay ng isang tao ay nasusukat sa laki ng kanyang pangarap at hindi kung magkano ang nilalaman ng kanyang bulsa. Kita nyo, no, dinengdengag ko kumaamin na kita padak nga politiko, di bagbagada kanya, kontra kanya, anya napasama kanya. Ang ko dinengdengag, ti importante, amok iti bagik no asino ak. Hangarumbeng at haan nga rumbeng nga sa bali at tao ti mangibaga no asino ti kinatao tayo. No ibagada nga chismosa ka, ang bibibiyang mo. No ibagada man nanakaw ka, ang bibibiyang mo. Ti importante, amom no asino ka. Anya resulta na, o di inabak ko amin ida. O. Uwantahan ko dinengdengag no, nya ti bagbaga iti padak nga tao. Ti importante, awan ti inbadbaddeg ko nga karbengan. Awan mo dinadadael ko.